Һеҙҙең ауылда нисектер, бына беҙҙең ауылда халыҡ бер-береһен мәрәкәләргә ярата. Беҙҙә Нуриян тигән апа бар. Әллә һау, тере, һау сәләмәт. Ул элек колхозда эшләгән ваҡытта кешеләргә ҡушамат тағырға яратҡан. Бер яңы белгес килгән колхозға, экономист булып. Шунан ишетеп ҡалған да Нуриян апаның шундай оҫталығы тураһында. Был миңә ҡушамат ҡушмаҫ борон үҙем инеп әйтеп сығайым әле быға тип. Еңгә дә шулай, шулай, Нуриян ағай, һеҙ яңы килгән һәр бер белгескә исем ҡушағыҙ икән. Миңә нимә тип ҡуштығыҙ? Юҡ, ҡустым, мин кешегә исем ҡушмайым. Былай кисә урамда һине бер яңы мультфильм эшкә килгән тип һөйләйҙәр ине, тип әйтә ти. Ә шул Булат ағай мәрхүм инде хәҙер. Тупрағы еңел булһын. Бер көндө бесән саптырған. Косилканы. Шунан егеттәрҙе һыйлаған инде. Мотоцикл менән килгән дә, алып килгән ашарға. Етмәй ҡалған был, ҡайтып киткән. Ҡараһалар, кире машина менән килә ята икән, Жигули менән. Игътибар итеп ҡараһалар, үҙе Жигулилә килә ти, ә башында һаман да каска ти, тегенең Москвада киеп килгән каскаһы. Тағы беҙҙең алда Рәүф тигән ағай, бик, бик мәрәкә ағай инде. Ул ғүмер баҡый шофер булып эшләне. Бер көндө район үҙәгенә Асҡарҙан ҡайтып килһә, моны гаишник туҡтатҡан инде ауыл осонда. Ҡана правағыҙ дип күрһәтегеҙ әле тигән икән, Рәүф ағай да ти. Эй, ҡустым, правам икәү булһа бирер инде ул. Ана теге оста яңы ғына алып ҡалдылар, тип көтөп киткән инде. Ауыл тирәһендә төрлө контролерҙар күп йөрөй бит инде. Ул Рәүф ағай Өсүттең счетчигына шырпы тығып ҡуйған икән, яйыраҡ өрһөн өсөн. Бер көндө аңғармаҫтан ҡапыл килгәндә ингәндәр, ул ҡаушап ҡалмаған. Ҡыҙыр тороп торҙо, ҡара мин шырпыһын ғына алып бәрәйем дә, тип барып шырпыны алғанда, ә, хәҙер шырпы тыҡтығыҙмы әллә? Нимә, шаяртырға ла ярамаймы? Тигәндә, үзенең урынына ултырған. Әле генә баягы шул контролерҙар берәүҙең өйөнә аңғармаҫтан барып ингәндәр ҙә, теге апай кеше, хужабикә нимә эшләргә белмәй аптырап торғанда, шунда урындыҡта улы йоҡлап ятҡан булған инде. Улына күрһәткән дә, һеҙҙең ҡайғығыҙ юҡ әле. Мына Илнур үлеп ҡалды. Тегеләр, ярай, апай, ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ, тип сығып киткәндәр инде. Шунан күрше өйгә ингәндәр ҙә, күршегеҙ ҙә ҡайғы икән, улдары үлеп ҡалған икән тиһә, был күрше әйтә тип. Стас та уны яңы ғына һыу ташып йөрөй инде ул, тип әйтә ти. Булды.